Airport Entertainment. Chance now, take my hand, stop, find the man on the jukebox, and then we start to dance. Now I'm singing like, do you know I want your love? Your love was made for somebody like me. Bersama gua Babang James. Sekarang gua bakal unboxing DJI Osmo Mobile 2. Sebenarnya DJI Osmo Mobile 2 ini udah keluar sekitar 8 bulan sampai 9 bulan yang lalu lah. Jadi dia keluarnya awal 2018 dia udah keluar. Cuman sekarang gue baru sempat beli karena gue baru punya duitnya ya. Ya udahlah, nggak penting. Tapi gue saranin lo sebelum kita lanjut, gue saranin lo untuk subscribe, share, and comment kalau perlu. Jadi langsung aja kita unbox. Darah, jadi ini dia kotaknya. Jadi ini sama sekali belum gua buka. Ya gua nggak tahu ini dalamnya robot Carpoli atau Tayo. Ayo, hai Tayo. Kayak tahun kemarin tuh kan gua unboxing di main ini nih. Ya kayak kemarin bermasalah kagak bisa diretur. Gua makanya pas baru datang langsung gua pengen buka nih barangnya. 3, 2. Oh jadi bener dalamnya DJI Osmo Mobile 2. Kenapa gua beli DJI Osmo Mobile 2? Sebenarnya ada yang versi pertama, cuman harganya lebih mahal daripada yang DJI Osmo Mobile 2 ini. Jadi di dalam DJI ini ada kayak kayak busa gini, kayak serat apa gitu lah. Jadi ini ada dua. Di dalam, dan di dalamnya juga ada kita buku panduan. Langsung saja kita buka penampakan DJI Osmo Mobile. Nah, jadi ini dia. Jadi di sini cuman ada gimbal. Ini namanya gimbal. Bahasa kerennya stabilizer. Jadi cuman gini doang, cuman dasar dan gimbal. Mungkin sekarang gue cuman ya unboxing gini aja. Mungkin di video selanjutnya gue bakal mereview apa saja sih trik-trik yang ada, apa aja sih fitur-fitur yang ada di DJI Osmo Mobile 2 ini. Kalau lu suka video ini jangan lupa share, like, comment, and subscribe. Karena dengan lu subscribe, gue akan lebih semangat lagi untuk membuat videonya guys. Oke, mantul. Tangan lo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.